Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkap ntsa nga myit ga. 2025 ning, May shata 30, Shala tsa, praw 4 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe, ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Myen hpyen gumshem dap gaw May shata 20 ya shani hkan kaw nna, Hpakan ginra kata hpyen hpung hku nna mung, mawdaw hku nna mung, hpyen kasu hkawm ai lam gaw lani hte lani grau grau sawng wa nga sai lam, Hpakan ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. May shata 28 ya shani hta mung, Namting mare hku htu shatut lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni, hpyen n-gun kaba hte Hpakan Lepyin bawm yam dap hte Hpakan Lawng Hkang mare, Maw Wan mare ni hkan hpyen hpung hku kasu shang wa nna, mung shawa ni hpe rim woi ai lam, masha ninggang shatai ai lam, mung shawa adup zingri ai lam ni galaw ai re. Mung shawa nkau mung hkrit tsang nna hprawng yen ai lam ni mung nga ai re. May shata 29 ya shani, 9:00 minit 20 AM daram hta mung, Lawng Hkang mare kaw du nga ai Myen hpyen gumshem dap pawng hpawng hpyen hpung ni, lai wa lai sa mung shawa ni hpe sanat hte hkap gap ai lam, May shata 28 ya shani, Lawng Hkang mare kaw mung shawa marai manga hpe gap sat ai lam, May shata 29 ya shani, 12:00 AM kaw nna, 3:00 PM aten daram hta, Lawng Hkang woi kawng hte Chyaw woi hkan hpyen kasu hkawm ai, Hkamaya 381, 384, 385, 386 hte SNA hpyen hpung, n-gun 200 daram, Hpakan Tatma kawng, Su Pawng rung hte Tita Si rung ni hta du up rawng nga sai lam rai nna, May shata 30 ya shani hta mung, Hpakan Lawng Hkang mare, Maw Si Za mare hkan hpyen hpung hku nna hpyen kasu hkawm ai lam ni nga ai lam matut sagawn chye lu ai re. May shata praw kaw nna hpyen n-gun kaba hte htu shatut lung wa ai Myen hpyen gumshem dap pawng hpawng hpyen hpung ni gaw, ya aten, Hpakan Tatma kawng, Ginsi Byuha Kung, Mazup Yang Htawng, Lepyin bawm yam dap hte Maw Si Za bungki jawng ni hta du up rawng nga sai rai nna, matut nna mung, htu shatut lung wa na, masing ni mung dingyang naw rai nga ai majaw, mung sha ni mung hkawm sa hkawm wa sadi maja nna, hkawm sa na matu seng ang ai salang ni tsun sadi jaw ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. KIA masat 7 dap ba, Hpyi Maw hte Langse mare lapran kaw, lai lam ni hten za ma ai majaw, hkawm sa hkawm wa grai yak hkak nga ai lam, hkawm sa hkawm wa masha ni tsun dan ai. Yinam aten ladaw re ai majaw, lamu marang htu sawng nna, madung hkawm sa nga ai lai lam ni gyi hten mat ai majaw, Hpyi Maw mare kaw na Langse de lung wa yu wa grai yak hkak mat ai lam chye lu ai. Madung hten za mat ai gaw, Kangfang mare, La U Lu mare grup yin kaw re hte, dai lam hku lai ai magam gun ni, mung sha ni hte hpaga galaw ai ni, Ja Maw de lung wa ai ni gaw, lai na matu grai yak hkak mat ai lam na chye lu ai. Dai lai lam gaw ginhtawng aten ladaw rai tim, hkrun lam grai yak hkak ai hte, lai lam grai gyip nna, hkaraw krung kaba ni lai lam re majaw, lai lam hten za yang grau na sadi maja ra ai re. Ya aten lai lam dai hpe seng ang ai up hkang salang ni, woi awn let, gram lajang bungli gaw shang nga ding yang re lam shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Myitkyina Mandalay mawdaw lam May shata kawn marang htu sawng ai majaw, mawdaw lam hten za nna, Myitkyina ginra kata kun rai n shang mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ya na zawn, hkrun lam ni hten za nga ai majaw, hkrun lam hkawm mung sha ni lam lapran mali manga ya hkawm nga ra ai sha n-ga, Myitkyina ginra de kun rai ni manu lani hte lani rawt tsaw wa ai majaw, mung sha ni yak hkak jam jau nga ai lam matut sagawn chye lu ai re. Ya aten hkrun lam hkawm mung sha ni, hkrun lam lapran aten galu hkawm nga ra ai sha n-ga, mawdaw shabrai mung shawoi na hta grau na rawt tsaw wa ai re. Gat jut hpaga galaw nga ai mung sha ni mung, kun rai htaw shalai ai lam, manu shawoi na hta htam lahkawng ram rawt tsaw mat ai majaw, hpaga galaw ai lam hta grai yak hkak nga ai lam sagawn chye lu ai. buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.